Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Cakmakul 21 lombor kem aijja 7 tarík 3 mac 2021. Cakmakul 21 lombor kemor garami ibá de asé oindara diyé de umani jibolor hañsa loiyaré de asé. Siyolo gira hañsa loiyaré ibá oindara diyé aijja dóra háiye. Mor bái ene kán asó, Bangladec sorkaror fucá asé na, añára bisar didi. Decó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí mor báiyain gom asó, onora deikkó. Uggwá maincé Cakmakul maze 27 tarík 3 mac 2021 or maze Rohingyar rifuzir kemp dórai di zargói de ére, onora bidiyo yián saiyóre buzí faijjó. Yar fore aiyó arekkán bidiyo sai. Ki hóbor, ki hóbor Bormaiya báiyain? Keén lager Banglaré gail donor forinam ki deikkó né? Oindi maijjón de Sudanir fol turáre. Oindi furat dim de dheça furoni. Huciyar. Onora fúinno hala kutta ibá ki hoiyé de yián. Onora fúniyóre buzí faijjó. Añára Bangladecór maincóre gail nodiyum, endilla dui uggwá kulangar, sontras, dhahait, ízara, ei uúnore hoiyum de. Bangladecór sorkaroré, pablikore añára de asé onuród goijjóm, onora añáráre zeilla gorí zaga diyó. Añára onorár decót táito noó, ehóno zaiyum boi, incállah zaiyum boi, añárar decót añára, añárar Arkanor dóilla honó dec añárálla noó, incállah añára zaiyum boi, añára zetodin así añárar nirafotta sai, sorkarottu añára nirafotta sai. Añára zetodin así, añára basi tái fari fán, onora añáráre bebosta gorí do. Añára hotágan onoráre hoitó saiyum de, sorkaroré ar Bangladecór zará manúic asé beggúnoré, e kulangar iínoré onora aine zeilla sásti dilla sásti do, ar Rohingya rifuzi báiyain onoráre hoiyum, onora nizor ain, ainoré nizor áte tulí noníyo, taráre mari nofélaiyó, dóriyóre focásonoré gosái do, ar gín onora gorí félaiyó, mari nofélaiyó. Za gorá foré goríba, mogor mari nofélaiyó, dóri félailé. Mari félaidde óile onora hosúr bonoiba. Duniyair muúntu, Bangladecór muúntu. Edduggún midiya ókkol, Bangladecór midiya ókkol, Muhibullah kená gorí, de asé ki goijjíl né ki nógoré, yián or maze fottí uggwá midiya ókkol zeén gorí za fai Rohingya ólor uore foijjíl, endilla aijja foijjonto dahá no za, Rohingya ólor ediggín gór furi giyói de. De asé honó hotá hoódde. Kiyá ítara, ítarar decót, ítarar decór tarikká óde óde kessú midiya deikkí de eriya, ítara óde óde ítarar decór ikká thaner duwa Rohingya koumoré mori zogói, furi zogói, ítaralla honó kiccú noó ítarattú. Yián buzá zai. Toi yá hotálla hoiyum, hás gorí midiya ókkol onora soó, onora decítta kulangar dhahait sontras zin asé íne Rohingyar gór gín fura diyóre, fuañti manúic mari félaidde, gór fura diyóre, añár honó afsús nái. 30 zonor uore zodi manúic mori zagói de óile, ekkán foranor dam fura Bangladecítta iye ba eilla dhahait beggún miliyóre di nofaribó bóli aññí acá gorí. Toi onoráre kissú nohoiyóm, kiyá hoilé añára ocóhai, añára zulúm hái aiccí, onorár decót tákir, añára iyór agóu kissú nohoi, ehóno kissú nohoiyóm mor báiyain. Kuran hádis mutabek añáráre onorár hañsé, añára onorár hañsóttu ekkán acá goijjóm de, añára honór dhoilla onoráre nirafottar sáte táki, añára añárar decót zaigói fari fán, onorá bebosta gorí diba bóli. Ar Rohingya báiyain fottí ezzonoré hoiyóm, onorá eçe boói notáikko, Arkanot gólogói fottí ezzon nizor hókolla nize larái goró, larái goró sára hók nofaiyúm.